Shalom semuanya. Mejuah-juah. Ada sukacita hari ini? Oke, untuk hari ini kita itu pastinya sangat bersukacita karena Tuhan itu tidak pernah meninggalkan kita. Tuhan itu selalu memberikan kita kekuatan dan kita percaya bahwa Tuhan itu adalah menara perlindungan. Ada amin? Oke, untuk itu aku undang kita semua untuk bangkit berdiri. Kita mau angkat satu pujian yang sangat seru. Dan jangan lupa kita tepuk tangan ya. Kita angkat pujian Hatiku Percaya. Katakanlah, "Tuhanlah kekuatan dan mazmurku." Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Ia gunung batu dan keselamatanku. Hanya pada-Mu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cinta-Mu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setia-Mu tak pergi dariku. Kita angkat lagu ini sekali lagi. Katakan, "Tuhanlah kekuatan dan mazmurku." Tuhanlah kekuatan dan mazmurku. Dia gunung batu. Dia gunung batu dan keselamatanku. Hanya pada-Mu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu, ku mau selalu bersyukur sebab cinta-Mu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setia-Mu tak pergi dariku. Ku mau selalu bersyukur sebab cinta-Mu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya, walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setia-Mu tak pergi dariku. Kasih setia-Mu tak pergi dariku. Beri kemuliaan untuk Tuhan. Boleh duduk kembali. Kita tahu bahwa kita tidak pernah luput dari masalah. Kita juga tahu bahwa Tuhan siap menolong kita. Karena kasih Tuhan itu sanggup untuk mengubah kehidupan kita. Kita hanya perlu berserah dan percaya kepada Tuhan. Karena kuasa Tuhan terlebih besar. Maka dari itu, mari kita angkat pujian, Kuasa-Mu Terlebih Besar. Katakan, "Hanya Kau, Tuhan, penolongku." Hanya Kau, Tuhan, penolongku, yang selalu setia bersamaku. Kasih-Mu yang sanggup mengubah kehidupanku. Sungguh ku berserah, sungguh ku percaya, kuasa-Mu terlebih besar. Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu, ya Tuhan, menolong hidupku. Kuasa-Mu, kuasa-Mu terlebih besar. Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu, ya Tuhan, pulihkan hidupku. Kita angkat sekali lagi, katakan, "Hanya Kau, Tuhan, penolongku." Hanya Kau, Tuhan, penolongku, yang selalu setia bersamaku. Kasih-Mu yang sanggup mengubah kehidupanku. Sungguh ku berserah, sungguh ku percaya, kuasa-Mu terlebih besar. Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu, ya Tuhan, menolong hidupku. Kuasa-Mu, kuasa-Mu terlebih besar. Tuhanku terlebih besar, tak pernah terlambat janji-Mu, ya Tuhan, pulihkan hidupku. Tak pernah terlambat janji-Mu, ya Tuhan, pulihkan hidupku. Turang ras senina, i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah, selamat wari Minggu, ras selamat datang i bas kebaktian Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara onsite, bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Runggun gereja enggo ngaloken persembahen persepuluhen, pengataken bujur, janji iman ras kerja rani bagi si enggo tersena gelarna i teruh enda. E maka adi lit kesalahen penulisen angka ntah pe nominal, banci pesehndu ku bendahara ntah pe ku pertua diaken sektor, segelah banci ikoreksi. Janah sentabi i jenda lit kekurangen i bas perpuluhen bage pe pengataken bujur i bas minggu si lewat, enda kari imasukken kami i bas momo minggu si reh enda. Engkap si tergelar Bapa Arka Kaloko, persepuluhen 100.000, pengataken bujur atas nama Bapa Arka Kaloko 50.000. Bujur ras arah persembahen si enggo iendeskenndu, Tuhan Yesus memberkati. Berita Koinonia. Perjumpan Ketua Koinonia ras Seksi PJJ, Seksi Kategorial, Pengurus PJJ, ras kerina pengurus kategorial dalam rangka pembahasen jadwal pelayanan pendeta tahun 2023 ibahan i bas wari Jumat tanggal 20 Januari 2023 jam 19.30 secara tatap muka ingan i bas gereja enda. Jadi man bandu kerina pengurus kategorial bage pe pengurus PJJ, iarapken gelah kam hadir kerina i bas pertemuan enda. Kebaktin Pekan Penatalayanen ilakoken secara live streaming bage pe virtual Zoom, ibenaken mulai wari Minggu tanggal 22 Januari 2023 seh ku wari Sabtu tanggal 28 Januari 2023. Mari ras kita kerina ngikuti kebaktin Pekan Penatalayanenta. I bas wari Minggu tanggal 29 Januari 2023, ilakoken lakon persadan si badia. Kebaktin ilakoken secara tatap muka, ibahan dua kali kebaktin, ibenaken si pertama jam 7 erpagi-pagi, bage pe si peduaken jam 10 erpagi-pagi. Pembukaan PJJ i bas wari Rabu tanggal 1 Februari 2023 jam 19.30 WIB, ras enda pe ilakoken secara tatap muka i gereja enda, janah makan malam enggo isikapken runggun. Bage pe jadwal pembukaan PA kategorial enda banci kari nindu i bas wartanta, enggo itulisken makana pembukaan PA Moria ibahan wari Kamis tanggal 2 Februari 2023, pembukaan PA Mamre ibahan wari Jumat tanggal 3 Februari 2023, PA Saitun wari Minggu tanggal 5 Februari 2023, bage pe PA Permata wari Sabtu tanggal 11 Februari 2023. Berita Moria. Latihan Padus Moria mulai latihen ibenaken tanggal 16 Januari 2023, ibenaken jam 19 WIB. Berita diakonia, enggo idilo Dibata orang tua ntah pe nande sinaturangta Tahan Tarigan, ntah pe Karo Silpi Tarigan, anggota PJJ Sektor Kolose, i bas wari Minggu tanggal 8 Januari 2023, jam 8 i Rumah Sakit Eparina Etam Kabanjahe, janah gundari keluarga sangana i kuta, janah enggo pagi mulih i kuta nari keluarga enda sibahan acara ngapuli. Pemulihen kesehatan, kekelengenta si lit i bas pemulihen kesehatan, bage pe MKAP Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, Nars Bapa Ripel Ginting, Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, enda erkiteken kesehatan mata si semakin menurun. Mari sitopang alu pertotonta, segelah proses perawatan bage pe pemulihen kesehatan senina turangta enda banci erdalan alu mehuli janah banci lampas malem i bas penakitna nari. Tuhan Yesus memberkati. Berita sekretariat. Rapat runggun bulan Januari ilakoken i bas wari Selasa tanggal 17 Januari 2023, ibenaken pukul 19 WIB. Mulai wari Minggu tanggal 29 Januari 2023, kebaktin wari Minggu ibahan dua kali kebaktin, si pemena jam 7 erpagi-pagi, bage pe si peduaken jam 10 WIB erpagi-pagi, janah lanai lit kita secara live streaming, enggo langsung tatap muka. Runggun gereja mengucapken selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe selamat ulang tahun perjabun man bandu senina turang kami si merayaken ulang tahunna i bas tanggal 15 Januari seh ku tanggal 21 Januari 2023, alu ertambahna usia ketubuhen bage pe usia perjabunndu, maka ertambah-tambah ka pe pasu-pasu Tuhan ras keriahen ukur man bandu kerina. Dibata si masu-masu. Bagenda me penekanen wartanta i bas wari enda, Tuhan Yesus si masu-masu. Turang ras senina, Dibata nepa doni enda ras kerina isina alu dem kiniulin. Kemulian Tuhan ersinalsal i babo kerina tinepaNa, ipehagana kita alu nepa kita tudu ras tempasna. Jenari idilona kita jadi temanNa, mpekenakenna doni enda. Njaga kiniulin ras kemulianNa, subuk i bas dirinta, bage pe i bas kerina tinepa. Arah kebaktian enda, ate Dibata mpersingeti kita kerna kiniulin Dibata si enggo ituduhkenNa i bas kerina tinepaNa. Mari dage kita mpesikap ukurta ngadap man Dibata. Alu mehamat, perpulungen idilo tedis, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 306 bait 1 bage pe peduaken. O Kam tinepa Dibata, si mada kuasa. Pujilah. rasa lalap. Puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Jahar warina si salang, sora perkas la teralang. Haleluya, haleluya, erkire embun meganjang, iembus angin si lumang, rasa lalap. Puji Tuhan, haleluya, haleluya, haleluya. Kebaktin Minggu Epipania si peduaken enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda, i bas gelar Yesus Kristus si mpelimbarui tinepaNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia guna njagai isi doni. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Invokasio Perbahanen Rasul-Rasul 13 ayat 47. Sabap Tuhan enggo nuruh kami alu kataNa, "Enggo Kutetapken kam jadi terang man kalak si la nandai Dibata, arah kam me keselamaten seh ku kerina doni." Mari rende kita Kitab Ende-enden 381 si endeken bait 1 ras 3, ipandu organis ras song leader. Sura-sura Yesus bangku, ersinar sal tetap. Nggeluh bujur ras mehuli, si ngena atena. Ersinar sal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinar sal terang, ku tetap ersinar sal. Kupindo Yesus nampati, jaga pusuhku e. Gelah ngasup ersinar sal ngikutken Tuhan e. Ersinar sal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinar sal terang, ku tetap ersinar sal. Perpulungen banci kam kundul. Pujin kerna kemulian Tuhan. Marilah sipuji Tuhan i bas kiniulinNa man banta, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam enggo nepa doni enda seh kal ulina. IberekenNdu taneh si mehuli ingan kami erdahin, dingen ingan kami ndatken pasu-pasuNdu, ilitkenNdu kerangen meratah ras lau si meciho, gelah kami mejuah-juah. IbahanNdu deleng-deleng si meganjang, si ngingetken kami kerna kuasa ras kemulianNdu. Terpujilah Kam, Tuhan, arah kerina tinepaNdu. Sipuji Tuhan alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 310, siendeken bait 1 ras 2, ipandu organis ras song leader. Kinata kegeluhen manusia i tengah-tengah doni si itepa Dibata, enda kari sibacaken secara responsoria. Dibata mereken tanggung jawab guna ngusahai doni, gelah manusia nggeluh alu mehuli radu ras tinepa si deban. Arah kiniulin e teridah kemulian Dibata. Kai ndia si enggo sibahan i bas tanggung jawab si enggo ibereken Dibata man banta? Paksa teneng. I bas paksa enda, marilah kita mungkuk i adep-adepen Dibata, ngakuken kerina kelepakenta ras kinilangasupenta guna njagai ras mpekena-kena doni enda. O Tuhan, ngaku kami kerna dosa ras kelepaken kami. Enggo reh cedana doni enda erkiteken kelepaken kami. Megati kami la ngasup melasken ras ndalanken sura-suraNdu, seh maka reh cedana doni enda i lebe-lebe mata kami. Alemilah kami, o Tuhan. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 353, si endeken bait 1 ras 3, ipandu organis ras song leader. Asa bancina perpulungen, mari radu ras kita tedis. Padan Dibata man si ngakuken kinilatunggungenna. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken kinilatunggungenna. Aku me Dibata si nepa doni enda alu kemulianKu. Aku setia man bandu, perkeleng ateKu tetap rasa lalap. Amin gia kam rusur ndabuh i bas dosa, keleng ateKu la urak man bandu. Tetap Kupercayaken doni enda man bandu, Kualemi dosandu, janah Kubereken kengasupen man bandu guna njagai doni enda. Ernalemlah man bangKu, sebab Aku me ulu gegehndu. I bas kita enggo ngaloken padan en, maka rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 391, si endeken bait 1 ras 3, ipandu organis ras song leader. Anem dosangku mekelad megara, isalikenndu me jadi bentar. Kam kap erpenca geluh meherga, kugejap tuhu kelengku simpan. Tendingku ersurak janah nembeh, kupakeken me pedang. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Sedekah aku nggeluh i bas terang, ukur meriah, pusuh pe salah. Baban si berat jadi menahang, berendu pengapul dame ras senang. Tendingku ersurak janah nembeh, kupakeken me pedang. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Perpulungen banci kam kundul. Kata Dibata, pengogen Kata Dibata bagin si pemena ibuat i bas Keluaren 34 ayat 29 seh 35. Musa nusur i Deleng Sinai nari. Tupung Musa nusur i das Deleng Sinai nari maba 10 pedah Dibata e, ayona ersinalsal sebab enggo ia ngerana ras Tuhan, tapi la ietehna e. Harun ras kerina kalak si deban ngenehen Musa, janah idahna maka ayona ersinalsal. E maka mbiar ia kerina ndeherisa. Tapi idilo Musa ia kerina, jenari Harun ras kerina peminpin-peminpin perpulungen bangsa Israel reh ndahi ia. E maka ngerana Musa man bana, "Kenca bage kerina bangsa Israel pulung engkeleweti ia. Jenari iendesken Musa undang-undang si ibereken Tuhan man bana i das Deleng Sinai. Kenca Musa enggo dung ngerana, itamburina ayona alu uis. Adi lawes kenca Musa ku bas Kemah Perjumpan guna ngerana ras Tuhan, itangtangina tutup ayona e. Ndarat kenca ia i je nari iturikenna man bangsa Israel asa kai si enggo isuruh ia ngatakenca. Janah idah bangsa ndai ayona ersinalsal, kenca bage itutupina ka ayona, seh ngerana ka ia ras Tuhan mulihken. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sope si dengkehken Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. I bas kami nembah, mungkuk i adep-adepenNdu si badia, o Tuhan, tuhu-tuhu ermeriah ukur kami ngataken bujur man baNdu. Keleng ateNdu si mbelin la erngadi-ngadi isehken Tuhan man kami. Jadi bagin i bas kegeluhen kami tep-tep wari. I bas wari enda pe i bas Tuhan mereken kami kesempaten. Banci kami ersada anak-anakNdu, Tuhan, i tengah-tengah kebaktin minggu kami, guna mpermuliaken Tuhan, arah penyembahen kami, puji-pujin kami, bage pe arah kebenaren kataNdu si kentisik nari ialoken kami. Bapa kami si ni Surga, tek kami, pasu-pasu Tuhan si mbelin man kami kerina anak-anakNdu. I bas kami enggo banci wari enda pulung, Tuhan, i bas kami ersembah man baNdu. Seh me paksana genduari, ersikap kami anak-anakNdu lako guna ndengkehken ras ngaloken kebenaren kataNdu. Ngaku kami i adep-adepenNdu si badia, o Tuhan. La lit kengasupen kami, kepentaren kami, guna ngangkai kataNdu. Alu meter ukur kami, mindo kami gegeh kuasa Kesah Si Badia. Erdahin erkuasa i bas pusuh kami pribadi lepas pribadi. Kesah Si Badia si erkuasa ngajari kami, Tuhan. Lako guna peteneng ukur ras tendi kami. Bage pe terlebih peangkaken firman Tuhan si seh man kami i bas wari enda, seh maka tangkas kami ngalokenca, tangkas ka, Tuhan, teridah buahna i bas kegeluhen kami. KemahenNdu si ipilih Tuhan, si ijinken Tuhan nehken kataNdu i bas kesempaten enda pe. Tuhan si masu-masu, Tuhan yang menguduskan, Tuhan si erkuasa, pakekenNdu kemahenNdu enda, ngerana kam arah kemahenNdu, Tuhan, gelah malem ate kami kerina perpulungen Tuhan, i bas kami ngaloken kebenaren firmanNdu enda. Enggo sikap kami kerina ngaloken kataNdu, ngeranalah man kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, sehken kami pertoton kami man baNdu. Amin. Syalom. Mari ras-ras kita sibuka Pustaka Si Badianta, Kata Dibata si jadi ayat ogen khotbahta i bas minggu enda erpalasken firman Tuhan i bas kitab Pilipi 2 ayat 12 seh ayat 18. Bagenda nina Kata Dibata iogeken kami man banta, mari siikuti bas ukurta sekalak-sekalak. Ersinalsal bagi terang i bas doni. E maka, o teman-temanku, bagi tetap ikutkenndu katangku asum aku ras kam, terlebih pe genduari, ikutkenlah katangku asum aku ndauh i bas kam nari. Tetaplah erdahin alu mbiar dingen gentar nggenepi keselamatenndu. Sabap Dibata pe tetap erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Dahikenlah kerina dahin alu la jungut-jungut ntah nimbak, gelah kam la ersalah dingen la erpandangen, selaku anak-anak Dibata si serta, si nggeluh i bas doni, kalak si jahat dingen erdosa. Ersinalsal min kam i tengah-tengahna, bagi bintang-bintang nerangi langit. Asum iberitakenndu berita kegeluhen e man bana, adi bage ibahanndu, lit pagi dalanna, megah kuakap kerna kam i bas wari Kristus reh mulihken. Sebab si e nuduhkenca maka kerina usahangku ras pendahinku la sia-sia. Banci jadi mambur me darehku jadi persembahen i babo persembahen si ipersembahkenndu man Dibata alu kinitekenndu. Adi bage meriah ukurku, janah kerina kam kubahan ngenanami keriahenku e. Bage pe min kam, meriahlah min ukurndu, janah bahanlah maka aku pe ngenanami keriahenndu e. Seh i jenda pengogen Kata Dibata si seh man banta kerina i bas wari enda. I bas minggu enda si jadi tema seh man banta e me, "Ersinalsal bagi bintang," nina. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan, menjadi seorang bintang itu adalah harapan, kerinduan banyak orang. Banci jadi kerinduan setiap orang. Ya. E maka adi lit kenca siidah, ketika ada perlombaan-perlombaan, ya, bagi ras-ras kita ngidah misalna salah sada contoh, Indonesian Idol misalna ya, atau pencarian bakat si debanna. Ya. Semua peserta berusaha berjuang, ya, gelah banci menjadi bintang, gelah banci menjadi nomor satu. Jadi, adi kita nonton film pe bage, rusur kang sisungkun, ise bintangna ninta mikin. Ya. Sesuatu yang sangat penting siakap bage. Ya. Sebab memang adi kita ngerana kerna bintang enda, banci kataken, adi sudah mencapai atau sudah menjadi bintang, berarti banci kataken ia enggo mendapat kriteria menjadi orang yang paling berprestasi, bage. Menjadi orang yang terhebat di antara kerina, ya, peserta ndai. Ya. Jadi kerina orang akan berusaha berjuang supaya bisa menjadi bintang. Mikin. Enda sidah, sebab adi enggo ia menjadi bintang utamana, maka la banci lang e ngatakenca dialah orang yang paling berprestasi. E maka biasa ku je kerina nterem mata mikin. Semua orang akan mengagumi. Jadi, bagenda me sidah seh maka kalak si bage biasana dia akan menjadi orang yang terkenal, orang yang populer, me bage. Tapi wari enda ketika kita ngerana i bas temata ndai ersinalsal bagi bintang nina, ya. Tentu kita ngerana i jenda bagaimana itu bintang di hadapan Tuhan. Ya. Uga kin bintang e si imaksudken i jenda? Jadi ndai i bas invokasiota Perbahanen Rasul-Rasul 13 ayat 47. Adi bas bahasa Indonesia ndai katakenna bagenda nina, "Sebab inilah yang diperintahkan kepada kami. Aku telah menentukan engkau menjadi terang bagi bangsa-bangsa yang tidak mengenal Allah, supaya engkau membawa keselamatan sampai ke ujung bumi." Jadi adi i bas invokasio ndai, invokasio ngatakenca nina, kita dipilih menjadi terang di tengah-tengah bangsa-bangsa si la nandai Dibata, gelah nterem bangsa banci iselamatken. Jadi temata enda, menjadi bintang i jenda iartiken adalah orang yang berani hidup berbeda. Ya. Orang yang berani hidup melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Orang yang hidupnya menyenangkan hati Tuhan. Jadi, ersinalsal bagi bintang. Ya. Jadi, tema enda erpalasken renungenta pe bas wari enda ngajak kita kerina selaku anak-anak Dibata. Uga geluhta enda adalah menjadi hidup yang selalu menyenangkan hati Tuhan. Ya. Adi bagi kompetisi ndai, selalu menjadi orang yang terdepan. Ya. Terdepan i jenda dalam arti melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Ya. Erkiteken si e, i bas pengogen firman Tuhan i bas Pilipi ndai ngatakenca, enda jadi catatan si mbelin man banta adalah, maka la banci lang hal yang sangat utama man banta kerina, pribadi lepas pribadi, sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, harus tetap sigejap maka kita ini adalah orang yang sudah diselamatkan. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan. Paulus ngatakenca i bas kebenaran firman Tuhan i bas kitab Pilipi bas wari enda. Satu hal si seh kal pentingna i bas kegeluhenta adalah selalu mengingat, gejapken la erngadi-ngadi, maka kita enda adalah pribadi seseorang yang sudah diselamatkan. Kita enda kalak si enggo iselamatken. Janah jelas kal, kita diselamatkan bukan karena usaha kita. Nina kitab Efesus mekin. Bukan karena kehebatan kita, tapi semua itu adalah karena anugerah Tuhan. Erkiteken perkuah ate Dibata. Kuakap enggom tangkas, ya, sicikep kerina bahwa keselamatan itu jelas sialoken erkiteken perkuah ate Dibata, bukan karena usaha, bukan karena kehebatan kita. Erkiteken si e terdauhen ndai katakenna nina, kita diselamatkan itu bukan untuk kita nikmati sendiri, nina. Tapi ada maksud Tuhan, ada tujuan Tuhan, ada rencana Tuhan si ibereken Tuhan man banta. E maka i bas ogenta ndai katakenna, ersinalsal bagi terang, jelas kal itu adalah bagian dari perintah Tuhan. Jadi adi enggo perintah, apalagi itulah perintah si rehna i bas Tuhan nari. La banci tawar-tawar mekin. Sesuatu yang harus dikerjakan. Sesuatu yang harus dilakukan. Perintah Tuhan e jelas kal ndai katakenna, ya. Maka pelihara keselamatanmu itu, nina ndai. Saksiken keselamatanndu e i bas doni enda. Jadi bukan untuk kita nikmati sendiri. Enda kuakap enggo rusur kal sidiskusiken bersama. Kita enda jadi kalak si erkiniteken, labo guna sinanami sekalak. Tapi Tuhan punya maksud, Tuhan punya rencana. Tuhan mau pakai kita. Kinitekenta e, buah keselamatan itu menjadi saksi. Bahkan ndai katakenna nina, gelah bangsa-bangsa si lenga nandai Dibata menjadi pemilik keselamatan itu, sama seperti kita. Kerina bangsa-bangsa si la nandai Dibata, tandaina Dibata, ia pe atan ngaloken keselamaten, nina. Bagaimana kita menyaksikan keselamatan itu? Ya. Tentu enda pe sangat sederhana, ya. Tidak cukup hanya dengan kata-kata indah atau kata-kata manis, bage. Ya. Kata-kata yang sangat sederhana yang sering kita katakan. Menyaksikan keselamatan, membagikan keselamatan, tentulah cukup hanya dengan kata-kata. Tidak cukup sekalipun itu kata-kata indah, kata-kata manis, ya. Tapi jelas kal piga-piga hal si ikataken i bas kitab Pilipi 2 ayat 12 sampai 18 ndai. I bas ayat 12 ikataken firman Tuhan nina, keselamaten e. Bagaimana kita menyaksikan keselamatan itu? I bas ayat 12. Adi lit bas kam Pustaka Si Badiandu, banci ras-ras ioge ya, banci iogendu i bas ukurndu sekalak-sekalak. Nina, "Kerjakan keselamatanmu dengan takut dan gentar." Ya. Adi bas bahasa Karo, "Erdahinlah alu mbiar ras gentar." Maksud kai si ikataken firman Tuhan enda? Ya. Sungguh-sungguh, ada kesungguh-sungguhan di dalam beriman kepada Tuhan. Kerjakan keselamatanmu dengan takut dan gentar. Erdahinlah alu mbiar ras gentar. Labo nggirgir me bage dage. Labo nggirgir. Labo mbiar ertina kita harus menyembunyikan diri. Lang, ya. Tapi tangkas kal i jenda mau menekankan bahwa menjadi seorang Kristen itu, memiliki iman itu harus di dalam kesungguh-sungguhan. E maka nina ndai Paulus, "Subuk aku ras kam, ntah pe paksa aku la ras kam." Jadi bukan saat-saat tertentu saja. La saat-saat tertentu. Adi ninta rusur sungsung mikin, adi cocok siakap, jalan. Adi la cocok, lang, bage. Ma jelas kal ndai jenda kataken Paulus, "Sanga aku ras kam, bage pe sanga aku la ras kam. Harus kam tutus. Harus kam sungguh-sungguh." Jadi, ketutusen e bas erkiniteken la di saat-saat tertentu. Tapi adi kataken kesungguh-sungguhan, tetap me bage dage. Tetap. Tidak berubah, walaupun waktu berubah. Tidak berubah, amin pe situasi berubah. Cocok kam do Maria? Ini yang dikatakan yang pertama, ya. Jadi menyaksikan iman itu adalah teridah dari lit kesungguh-sungguhan, ya, di dalam beriman itu. I bas erkiniteken e. La kiniteken KTP ninta rusur mikin. Walaupun itu sangat kata-kata yang sangat sederhana, tapi mbelin kal maknana. Jadi melala rusur, bukan labo melala ya, rusur kal adi begi kami, ntah kam pe rusur kang begindu, ya. Bagi misalna nina bagenda. Adi jadi serayan Tuhan enda, pandita, pertua diaken, ya. Lit piga-piga ngatakenca nina, beda periode pertama ras periode kedua, ketelu, keempat nina. Ya, beda nina. Adi periode pertama, panasna e masih terasa. E maka tulus, polos, sungguh-sungguh, nina. Mulai periode kedua, enggo ka lit sitik perubahanna, nina. Periode ketelu, enggo ka mulai lit sitik tambahna. Periode keempat, enggo ka makin ate-ate, nina ka piga-piga ngatakenca bage. Lang, ndai ngerana-ngerana kami ras pertuanta bas kamar persingapna, kam Cengkareng enda luar biasa, bagi tua-tua ridap nina, ertuana, erluar biasana. Pertuanta pe bage nina ndai. Maka luar biasa, ya. Tapi bage melala ngatakenca. Bahkan melala jadi pengakun serayan Tuhan. Aku mbarenda pendeta periode pertama. La ngenen waktu. Katawari saja, meriah kin kuakap melayani. Tapi bage periode si peduaken, enggo lit sitik berubahna. Bage periode si peteluken, Enggo erbelinna urakna. Bage periode keempatken, enggo nogani lalap nina. Ya. La bagi si kataken Paulus ndai. Sungguh-sungguh setiap saat, sungguh-sungguh setiap waktu. Tutus lalap. Kesungguh-sungguhan teridah lalap. Mungkin lit ka nge pengalamenta pe bage kam pengurus PJJ, pengurus kategorial mungkin. Tahun pertama la pernah absen. Tahun kedua enggo semakin kendor. Tahun ketelu, tahun keempat. Banci ka lanai idah pe, me bage. Itu terjadi bas perdalanen kegeluhenta. Tapi hari ini, sialoken perintah Tuhan nina bahwa setiap kita harus memiliki kesungguh-sungguhan yang terus-menerus, bukan di saat-saat tertentu saja. Langa di bas runggun kami lit ka beru si bage. Enda me enggo 2023, nandangi 2024 mungkin. Adi 2024 bas gerejanta ma pesta besar. Pesta rakyat mungkin. Jadi bas akhir-akhir tahun e, enggo erjas rusur bage kira-kira. Akhir-akhir periode enggo erjas rusur, dasi rusur. Baju baru rusur. Ya. Sering sekali itu yang terjadi, ya. Jadi, ola bage, ya. Kerina adalah kesungguh-sungguhan yang pasti, bukan saat-saat tertentu. Bagi man banta pe kerina perpulungen Tuhan bage, ya. Ola sempat terjadi bas gereja bagi malaikat, tapi ndarat gereja nari lanai jelas. Bage dage. Ya. Itu artinya kesungguh-sungguhan itu ada saat-saat tertentu. Ya. Tapi nina Tuhan, kesungguh-sungguhan itu tetap adanya, setia setiap saat. E maka i bas ayat 14 ndai jelas terdauhen ikatakenna nina, buah keselamaten e, kesaksian dari keselamatan itu, lakukan segala sesuatu dengan tidak bersungut-sungut dan tidak berbantahan. Dahiken dahinndu ula alu jungut-jungut. Ma enda si ikataken firman Tuhan. Ola nimba, nina. Ras ola jungut-jungut. Enda bas kita kalak Karo ma megati bage. Ya, aku lalap. Kami lalap. Kai-kai pe kita lalap. Buah keselamatan itu, ya, lakukan segala sesuatu tidak bersungut-sungut. Ras ola berbantah-bantahan, nina firman Tuhan. Erlumba i bas si mehuli e, erlumba i bas ndalanken si ngena ate Tuhan e. Jadi sada nari dahndu si rusur kal banca kita jungut-jungut warga GBKP enda. Kai-kai sen lalap, kai-kai sen lalap, nina ka. Mungkin. Sitik-sitik sen, sitik-sitik sen, nina. Engkai ka ndu maka sitik-sitik sen? Kai ka ndu jawapenna bas kam? Itu berarti warga GBKP, warga yang diberkati oleh Tuhan. E maka ndai katakenna ola jungut-jungut. Tetapi seharusnya kita bersyukur. Karena kita adalah anak-anak Tuhan yang diberkati oleh Tuhan. Adi nina kuan-kuan kalak Karo, ndigan pe labo pindo sisik man cibakut. Labo pindo sisik man cibakut. E maka adi sitik-sitik sen, sitik-sitik sen, katakenlah, berarti aku orang yang diberkati. Enggo pang kam ngatakenca bage. Ya. Itu yang terjadi. Dan itulah yang selalu menjadi doa kita, me bage. Menjadi anak-anak Tuhan, menjadi pribadi dan keluarga yang selalu diberkati oleh Tuhan. Ma e totota. E totota. E me erbahanca kita ngasup selalu bersyukur man Tuhan. La jungut-jungut. Nina firman Tuhan ndai. E maka i bas ayat 15 ikatakenna, semakin dalam harapan-harapan Tuhan. Ketika Tuhan sudah memberikan keselamatan itu menjadi milik kita. Kai nina ndai kap i bas ayat 15? Supaya kamu tidak beraib dan tidak bernoda. Gelah kam la ersalah dingen la erpandangen selaku anak-anak Dibata. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, sebagai kalak si erkiniteken kita, firman Tuhan i bas kitab Pilipi enda sangat tegas ngatakenca, harus sijaga kekudusen, harus sijaga kebadianta sebagai orang-orang percaya itu. Kamu tidak boleh beraib dan bernoda, nina. Ya. Jaga kebadianta, jaga kekudusenta sebagai anak-anak Tuhan. E maka enggo pe bereken Dibata keselamaten e man banta, labo enggo otomatis kita kudus kal me bage. Bereken Dibata keselamaten e cuma-cuma man banta. Tapi ada bagian kita yang harus juga menjadi yang kita kerjakan. Sijaga, sipelihara. Itu menjadi tanggung jawab yang sungguh-sungguh. Ya. Kerina kita sebagai anak-anak Tuhan. E maka kebenaran firman Tuhan enda mengingatkan kita untuk terus harus bersinar seperti bintang nina ndai. Sekalipun dia ada di tengah-tengah kegelapan, tapi dia selalu kelihatan. Bagi berngi kapndu gelap datas ah mikin, la ngidah. Kitik nge sidah bintang ah, tapi dia selalu kelihatan. Tidak bisa tersembunyi. La banci ibuniken kegelapan si bage luasna pe. Ya, dia selalu bersinar, sekalipun ada di tengah-tengah kegelapan yang luar biasa. Menjadi anak-anak terang, anak-anak yang harus bersinar, geluh si ernanam man doni enda. Jadi hari Jumat ndai kami ikut bas Natal DKI, ya, Natal umat Kristen se-DKI. Jadi kata-kata si terakhir sangat luar biasa. Isehken pendetanta si khotbah sanga si ndai nina. Ras e sebagai kata penutup sehken kami man banta i bas wari enda. Sebagai orang-orang percaya, ya, hati kita untuk Tuhan dan tangan kita untuk sesama, nina, ya. Jadi hati yang kita berikan untuk Tuhan, ernanam man kalak si deban, ya. Dengan apa yang kita lakukan, kai si teridah kita i bas kegeluhenta, ya. Heart to God, nina. Hand to man. Hati untuk Tuhan. Tangan, maksudnya tangan e perbahanen-perbahanenta. Ya, ernanam man kalak si deban. Jadi, ku datas pe mejile, ku samping pe mejile. Hubungen ku datas ras Tuhan pe mejile. Ku sesama pe sikap. Bage me harapen Tuhan sebagai buah kiniteken, buah keselamaten si enggo ibereken Tuhan man banta kerina. Sekali nari, ersinalsallah bagi bintang. Itulah harapan Tuhan man banta kerina i bas wari enda. Tuhan si masu-masu kita, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, alu meter ukur kami, Tuhan. Erkuasa Kam masu-masu kebenaren firmanNdu. Si enggo isehken man kerina kami anak-anakNdu perpulungenNdu. Jadilah pusuh kami, Tuhan, bagi taneh si mehumur i bas ngaloken firmanNdu. Gelah alu bage, Tuhan, kata si enggo ienahken turah alu mehuli, meramis buahna, Bage me pengarapen kami man bandu. Kata Dibata si enggo isehken man kami, si enggo ialoken kami. I bas pasu-pasu gegeh si ibereken Tuhan, la sia-sia katandu enda isehken, ienahken i bas wari enda, Tuhan. Ibaba kami kerina perpulungenndu kebenaren firman enda ku bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Janah enda isaksiken kami jadi buah kiniteken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Erkiteken Tuhan kami Yesus Kristus, kami ngataken bujur man bandu. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras-ras kerina kita tedis. Mari ras-ras kita siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Si sokel liamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Mate, cinari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna ras kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, enggo banci kam kundul kerina. Ersikap me kita, sisehken me persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, erpalasken Epesus 1 ayat 11 seh 12. Kerina ibahan Dibata sue ras si ngena ateNa, dingen rikutken si enggo itetapkenNa. Tangtangna nari kita enggo ipilih Dibata, sebab Ia ersura-sura gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Kristus. Janah gelah kita, kalak si pemena erpengarapen man Kristus, nggeluh tama pujin man kemulian Dibata. I bas kita nehken persembahenta rende kita, Kitab Ende-enden nomor 420 ayat 1 ras seterusna kari. Asa gegeras kengasupen. Mari sipersada ukurta, ertoto kita kerna persembahen, raduken ras pertoton si apata. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, i bas keriahen ukur kami, Tuhan, iatankenNdu kami bas wari enda pe ngaloken pemereNdu si mbelin, pasu-pasuNdu si mbelin. E me kesempaten si banci ilakoken kami, atan kami i bas ersembah man baNdu i tengah-tengah kebaktin minggu kami. Keriahen ukur kami pe, tole Tuhan icidahken kami, i bas kami ersikap ras ermeriah ukur nehken persembahen pengataken bujur kami. Si enggo ipepulung kami anak-anakNdu i bas tengah-tengah kebaktin kami wari enda. Ertoto kami, Tuhan, gelah ipasu-pasu Kam persembahen pengataken bujur si enggo isehken kerina perpulungenNdu. Raduken ras persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, bage pe janji iman. I bas kerina keriahen ukur perpulungen Tuhan, lako guna ikut menopang pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. GerejaNdu GBKP secara sinodal, bage pe i tengah-tengah runggun kami enda. Aloken Kam kerina persembahen si enggo isehken perpulungenNdu, Tuhan. Jadilah jadi persembahen si merim i adep-adepen Tuhan. Arah kerina persembahen si enggo isehken perpulungen Tuhan, ertambah-tambah kesangapen si rehna i bas Tuhan nari, ku bas kerina kegeluhen jabu-jabu kerina perpulungenNdu enda, Tuhan. Bage pe i bas paksa enda ertoto kami man baNdu. Totoken kami pe, Tuhan, kerna rencana pelayanen gerejaNdu i bas minggu-minggu si reh enda. Secara khusus, Tuhan, i bas minggu tanggal 22 minggu si reh enda, ibenaken me kebaktin Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2023. Bage pe ilakoken me i bas tengah-tengah runggun kami enda, o Tuhan. Kam si masu-masu. Kerina si enggo iaturken terlibat i bas pelayanen enda, Tuhan. BerekenNdu hikmat, berekenNdu kesehaten, gelah kerina banci ersikap. La lit alang abatna, Tuhan. Pelayanen i bas kebaktin Pekan Penatalayanen enda erdalan kari kerina alu mehuli. Raduken ras kerina ngawan ni perpulungenNdu, berekenNdu kesehaten si sempurna, berekenNdu kesempaten si mehuli, gelah kerina pe perpulungenNdu ersikap, Tuhan, i bas paksana kari, ras-ras kami i bas kebaktin Pekan Penatalayanen enda. Tuhan si masu-masu, si mpedauh alang abat i bas kerina perpulungen Tuhan. Bage pe ertoto kami man baNdu, kerna rencana pembukaan PJJ i bas wari Rabu tanggal 1 Februari. Tuhan, Kam si masu-masu. Bage pe iterusken ku bas pembukaan PA kategorial Moria, Mamre, Saitun, ras Permata. Tuhan, pasu-pasu Kam kerina. Enda kerina, Tuhan, i bas ketutusen ate kami, ketutusen ate perpulungenNdu raduken ras runggun GBKP Cengkareng. Seh maka jadwal enda, Tuhan, sudah dipersiapkan sejak awal, sudah dipersiapkan dengan baik. Asa gegeh, asa ukur kami lit raduken ras perpulungenNdu, enggo ersikap kami alu mehuli, Tuhan. E maka Bapa si masu-masusa, gelah kerina rencana pelayanen enda banci kari erdalin alu mehuli. Meriah kerina ukur perpulungenNdu, megegeh kiniteken kami, Tuhan, janah Kam saja tetap si jadi pengarapen kami. Bage pe, Tuhan, ertoto kami man kekelengen kami, keluarga kekelengen kami, i bas enggo idilo Dibata orang tua kekelengen kami, Karo Silvi Tarigan, i bas Minggu tanggal 8 Januari 2023. Tuhan, Kam tetap si mereken pengapul si tuhu-tuhu man kerina keluarga si itadingken orang tua kekelengen kami enda. Megegeh i bas Tuhan, janah tek kami pe pengapul si tuhu-tuhu si rehna i bas Tuhan nari, tetap isehkenNdu man kerina keluarga enda. Sehat mejuah-juah kerina keluarga. Sekali pe Tuhan orang tua kekelengen kami, Nini Karus Silvi enda Tuhan, gia ia enggo leben ngadap man Tuhan. Pakeken kerina perpulungenNdu i bas paksana kari, nehken ka tapul-apul si rehna i bas Tuhan nari. Bapa kami si ni Surga, bage pe i bas paksa enda Tuhan, ibaba kami kekelengen kami anak-anakNdu, si bas paksa pemulihen kesehatenna. KemahenNdu Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, naras Bapa Rivel Ginting, Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring. Ersada kerina ukur kami ras toto kami, Tuhan. Mindo perkuah ateNdu si mbelin. Erkuasa Kam, cidahken tetap keleng ateNdu man kekelengen kami enda, Tuhan. Gelah ia pe kerina semakin dipulihkan Tuhan i bas kesehatenna, semakin dikuatkan oleh Tuhan. Terlebih pe Tuhan, tetap teguh, paguh i bas pengarapen ras kiniteken. Tuhan si masu-masu kerina pelayanen, kerina tambar, makanen, istirahat, gelah kerina Tuhan nambah-nambahken kesempurnaan, kesehaten anak-anakNdu enda. Tuhan tetap si njaga kawali, si nemani kegeluhenna kerinana. Bage pe Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu. Totoken kami kekelengen kami anak-anak Tuhan si berulang tahun i bas 15 Januari seh 21 Januari. Subuk i bas ulang tahun kelahiren, bage pe i bas ulang tahun perjabun. Tambah keriahen anak-anakNdu enda kerina, Tuhan. Jadi keriahen kami bersama, tambah umur, tambah kiniteken, tambah pasu-pasu Tuhan i bas kegeluhen kerina kekelengen kami enda. Bapa kami si ni Surga, pribadi lepas pribadi, i bas paksa enda pe Tuhan totoken kami kerina perpulungenNdu. Pasu-pasu Tuhan, tegu-tegu Tuhan, permakani Tuhan, semaka kerina perpulungenNdu, arah pendahin, arah usaha, arah kerina si ilakoken perpulungenNdu Tuhan, la kekurangen erkiteken Kam kap permakan kami si tuhu-tuhu. Kerina kegeluhen anak-anakNdu selalu berada di dalam kemurahan Tuhan, si tetap ngaloken pasu-pasu si mbelin, si ncukupken kerina keperlun-keperlun kegeluhen kami, raduken ras pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu. Pasu-pasu kerina kategorial, Saitun, Moria, Mamre, Permata ras KKR. I bas kerina perdalanen kegeluhenna sekalak-sekalak, Tuhan si jadi permakan kami. Kerina si enggo mat bagin Tuhan, i bas perdalanen ibadah Minggu kami i bas wari enda pe. Pasu-pasu kerina pelayanen i bas bagin si enggo percayaken Tuhan man kami. Raduken ras kerina perpulungenNdu, si bas wari enda enggo ras-ras kami ersembah man Tuhan i tengah-tengah kebaktin Minggu kami. Selaku manusia kami, Tuhan, tetap kami ngaku ras ngejapken kami manusia si la serta, melala kekurangen ras keterbatasen kami. Mindo kami gelah Tuhan tetap si ngajari kami, semakin sempurna kami terus i bas ndalanken si ngena ateNdu. Bagenda me Tuhan pertoton kami, raduken ras persembahen kami, ibaba kami ku adep-adepenNdu si badia, erkelangken Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Senina ras turang perpulungen si nikelengi Tuhan, seh me kita ku bas pengujung kebaktinta, iundang kami sekali nari ras-ras kerina kita tedis. Mari sisehken perpadanenta man Dibata alu responsoria. Dibata nepa kam alu tempasNa gelah kam ngasup jadi temanNa guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Bujur Tuhan, i bas kepercayanNdu man kami, erpadan kami guna njagai ras pekena-pekena doni enda. Kerina ibereken Dibata man bandu gelah kegeluhenndu pe jadi mehuli. Aku tetap jaga kiniulinndu, Tuhan, si enggo isuankenndu i bas diringku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 425. Adi ras Jesus malem narin pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate, je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Adi ras Jesus lanai aru ateta, darami kajana dalanken si ngena atena. Icukupina kerina si perlu banta, mbelin kap kuasa ras kekelengenna banta. Malem me ate, je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahan, pusuh pe jadi salah. Mari ras-ras kita sibelasken pertoton si enggo iajari Tuhanta Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bage alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa. Senina ras turang, bengketlah kam ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Pekena-kenalah doni enda. Ingetlah, Dibata tetap kap ras kam, seh ku kedungen doni enda. Guna jadi gegehndu sekalak-sekalak, aloken pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Turang dingen senina, kebaktinta enggo dung, mari sipakeken waktuta kentisik guna saat teduh, saat teduh ibenaken. Sat teluh enggo dung, man bandu perpulungen enggo banci kam kundul kerina. Terpuji gelar Tuhan, ibadahta secara hybrid i bas wari enda enggo banci sidungi alu mehuli. Kami i bas gelar runggun ngataken bujur man kerina si melayani wari enda, man bandu pendeta kami, Pendeta Lit Malem, bujur i bas enggo pesehndu kata Dibata man perpulungen, bage pe man pertua diaken si enggo melayani wari enda, man bandu organis, song leader, bage pe tim IT, bage pe man kerina perpulungen si enggo hadir i bas gereja enda, bage pe si ngikuti live streaming i rumah nari. Janah i bas minggu si reh kita masih ibadah secara hybrid. E makana si melayani i bas minggu si reh, emkap pendetanta, Pendeta Aloysius Sinuraya, janah pertua diaken, pertua diaken Kolose. Ras si hadir i bas minggu si reh sektor Kolose, Tesalonika, bage pe sektor Pilipi. Janah PPKM enggo icabut pemerintah, tapi pandemi lenga berakhir, e makana mari tetap denga sipake protokol kesehatan. Bagenda me tambahen momo bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Salom.